Et si, après entre autres David Bowie, Leonard Cohen, Nina Simone, Bob Dylan, Blondie ou Radiohead, nous parlions de The Cure, et oui, nous ne l'avions encore jamais fait, dans Blow Up. En effet, le groupe emmené par Robert Smith a depuis toujours entretenu des rapports très féconds avec le 7e art, de quoi bien évidemment faire un petit point sur la question. Alors tout d'abord, il existe de nombreux concerts filmés consacrés au groupe, par exemple ce The Cure in Orange, enregistré par le cinéaste Tim Pope, qui revient sur le concert que le groupe a donné au Théâtre Antique d'Orange en août 1986, où Robert Smith apparaît cheveux courts, avec cette remarque: si Hollywood cherche un jour à faire un biopic sur le chanteur, un acteur s'imposera, Robert Pattinson, car il y a une ressemblance, en tous les cas à nos yeux. À part ça, autre performance filmée, celle Unplugged, pour un concert acoustique que le groupe a donné en 1991 pour la chaîne MTV. Enfin, et toujours capté par les caméras de Tim Pope, ce concert londonien à Hyde Park, donné par le groupe en 2018 pour leur 40e anniversaire. Mais sinon, Robert Smith n'a jamais fait l'acteur, mais il est tout de même apparu au téléphone dans cet épisode de la série South Park, en prêtant d'ailleurs sa voix. Hello? Yes. Is this Robert Smith of The Cure? Yes, it is. This may sound kind of strange, but Leonard Maltin asked me to call you. So Barbra Streisand's found the other triangle, eh? Sinon, quelques personnages de l'histoire du cinéma sont inspirés par Robert Smith, notamment Edward, dans Édouard aux mains d'argent, cheveux et maquillage à l'appui, mais aussi, plus évident encore, dans This Must Be the Place de Paolo Sorrentino, Sean Penn, chanteur décalé au look très clairement référencé. Mais encore, de nombreux personnages au cinéma sont des fans ou ex-fans de The Cure, à commencer par Alain Chabat dans Prête-moi ta main, même s'il était à l'époque un peu hésitant. C'était ma période ABBA. Ou Cure, je sais plus. Non, ABBA, c'était ABBA. Non, Cure. Bref. Sinon moins hésitante, les deux amies de deux filles d'aujourd'hui, de Mike Lee, qui reviennent sur leur passé dans les années 80, marquées par The Cure, en Boîte de nuit écarlate, la chanson The Upstairs Room, ou à la maison, cette fois sur la chanson The Walk. À part ça, dans le méconnu Sing Street, que réalise John Carney en 2016, un apprenti chanteur engoncé dans son école à l'enseignement très strict s'évade via la musique, en découvrant notamment cet album de The Cure, The Head on the Door. They're happy sad. Enfin, Adam Sandler, chanteur amateur dans The Wedding Singer, a lui aussi beaucoup écouté The Cure, ce qui a eu quelques incidences sur ses compositions. Okay, I just want to warn you that when I wrote this song, I was listening to The Cure a lot, so... Okay. Here we go. You don't know how much I need you. Mais à part ça, on entend évidemment de nombreuses chansons de The Cure au cinéma. Déjà, une particularité, 2 titres de films proviennent de chansons du groupe, à commencer par Boys Don't Cry, que réalise Kimberly Peirce, et qui contient d'ailleurs dans cette scène clé entre Hilary Swank et Chloé Sevigny, une reprise de la chanson par Nathan Larson. Et puis, dans un registre plutôt différent, le film Just Like Heaven, et si c'était vrai en français, réalisé par Mark Waters, avec en ouverture Reese Witherspoon en plein rêve sur une reprise de la chanson par Katie Melua.
just like a dream. Elizabeth. À part ça, les chansons de The Cure sont disséminées au cinéma et à la télévision, ici ou là. Par exemple, Pictures of You, en ouverture de cet épisode de la série Mr. Robot. Ou encore Plain Song, en clôture du film Tony Erdmann de Marraine à 2. Des chansons de The Cure écoutées aussi bien à la radio, Boys Don't Cry, dans la série The Crown, qu'écoutées au Walkman, Boys Don't Cry toujours, dans Moi et toi de Bernardo Bertolucci, mais aussi des chansons entendues au jukebox, Friday I'm in Love cette fois, dans la série American Gigolo. C'est que bien sûr, les chansons de The Cure permettent les rapprochements sentimentaux, ne serait-ce qu'entre Jesse Eisenberg et Kristen Stewart, aux autotamponneuses dans Adventureland sur la chanson Just Like Heaven à nouveau. Enfin, les rapprochements sentimentaux certes, mais n'oublions pas une autre évidence, la musique de The Cure a ses aspects plus sombres et elle a pu aussi parfois accompagner des scènes plus glauques, par exemple 10-15 Saturday Night pour un mariage qui dégénère au second plan, dans Crazy de Jean-Marc Vallée. Ou plus sordide, cette découverte macabre dans la série American Horror Story au rythme de Lullaby. Who is he? Just a hobo. Ou encore dans sa version 2017, le nettoyage tout aussi macabre sur la chanson Six Different Ways. Bref, la musique de The Cure est vraiment partout, illustrant aussi bien la course de Ben Affleck, en retard au spectacle de fin d'année de sa fille, dans Père et Fille, la chanson High, que le couronnement de Louis XVI, dans Marie-Antoinette, la chanson Plain Song. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de The Cure au cinéma, en tous les cas pour nous. Notre numéro 5, commençons par Été 85 de François Ozon avec cette anecdote. Au départ, le film devait s'intituler Été 84 et le cinéaste avait demandé à The Cure les droits de la chanson In Between Days, droits qui lui avaient été refusés pour la simple raison que la chanson datait en fait de 1985. Qu'à cela ne tienne, François Ozon a changé le titre de son film en Été 85, The Cure a cette fois dit oui, et voici donc In Between Days, au générique début du film, précédé de cette courte séquence au tribunal, qui nous fait dire au passage que François Ozon maîtrise à la perfection l'art de l'ouverture de film. Si ça vous dit rien les trucs sur la mort, si vous n'avez pas envie de connaître l'histoire d'un cadavre que j'ai connu quand il était vivant, si vous n'avez pas envie de savoir ce qui nous est arrivé, à lui et à moi, ni comment il est devenu un cadavre, alors vous n'avez qu'à laisser tomber, direct. C'est pas une histoire pour vous.
Notre numéro 4, quelques chansons de The Cure ont été spécialement écrites pour le cinéma, par exemple Dread Song, que l'on entend lors du générique de fin de Judge Dredd, mais aussi la chanson Burn, composée pour le film d'Alex Proyas The Crow, et que l'on entend lors de la transformation de Brandon Lee en justicier. Avec cette évidence, le personnage de The Crow a bien 2 ou 3 choses à voir avec Robert Smith. Notre numéro 3 concerne Ant-Man de Peyton Reed, d'après le comics Marvel. Bon, pas une citation très longue, et presque même une citation blague, mais en même temps que l'on aime beaucoup. Cela se passe vers la fin du film, un affrontement entre Ant-Man et Yellow Jacket dans un hélicoptère, et bientôt en contrepoint inopiné, la chanson Plain Song de The Cure. I'm gonna disintegrate you! Playing Disintegration by The Cure. Notre numéro 2, une citation plus en longueur, dans Les lois de l'attraction de Roger Avery, l'adaptation du roman de Bret Easton Ellis, un film dont on vient de fêter les 20 ans et qui n'a cessé de se bonifier avec le temps, truffé de petites expérimentations comme celle-ci, un générique qui défile en sens inverse avant de défiler ensuite dans le bon sens, sur le Six Different Ways de The Cure. Oui, c'est vraiment bien, Les lois de l'attraction. Enfin, notre numéro 1, cela fait quelque temps que nous n'avions pas parlé de Xavier Dolan dans Blow Up, alors allons-y, car il se trouve que le cinéaste québécois aime The Cure. On retrouve une citation de Fascination Street dans sa série télé récente La nuit où Laurier Gaudreau s'est réveillé, mais aussi et surtout une citation de The Funeral Party dans Laurence Anyways pour une scène clé, les premiers signes du changement,
synthétisé en une scène de boîte de nuit au ralenti, au stroboscope et de couleur violette, la fusion entre le rouge et le bleu évidemment, le tout donc sur la musique tout à fait magnétique de The Cure.